EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Aap, Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput ingeqqipparput. Uani unammisuupput angutini SAK, Sisimiuninngaanneersoq Aappaluttut kiatillit, unammillugit Nagdlunguaq, Ilulissaninngaanneersoq Atorsunnik kiateqartut. Immikkoortup aappaa sekundit 40 ingerlareerpoq. Nagdlunguaq siuaqqavoq, 13-ereeqqalluni, SAK-kormiut qulingiluaaqqallutik kinguaqqasut. Arnarissooq. Soorlu uku immaqa SAK-kormiut eqqartugassaqarnerusimassasut muminnermi. Taamaasimasinnaavoq. Tassa målinik sisamannik kinguaqqapput. Au. Angummanniassagunillu qanoq iliuusissaminnik eqqartuisimassapput qularnanngitsumik. Suu, uku immaqa immikkoortut siullermi aallartinnerani iluatsittakkatik sivisuumik utaqqimaarlutik saassussisarnatik massakkut soorlu uani takuuk ingerlaannangajak måleriaramik iluatsinnginnamikku annagaluarpaat. Suu, tassa unamminermi immikkoortumi siullermi SAK-kormiut marluk annerput. Inuuteq Silassen Dahl taavalu aamma isuaniittartoq Atia Puiappa. Imaassinnaavoq unamminerup immikkoortuata aappaata ingerlanerani taakku sunniuteqalersut. Suu, Lasse Christiansen ilummut appakaallualaavikkaluarpoq. Ai. Ilannguaq Storch Johansen. Suu. Periarfissangaatsiarsuaq alianaarluni. Taakku kusanavimmi. Aamma immikkoortut siullermi taava aamma Lassep aatsaannguaq iserteriaraluakkamini ataanooramiuk immaqa qulaatigut. Pilu Rasmussen inorsinnerusimasuuni immaqa aamma iluatsinnerusimassagaluarpaa iserteriakkani. Ui. Arsaq sinaatigut animmat Nagdlunguarmiut aallarteqqippaat. Assut paarlakaallualaavittarput Nuunu Larsikkut. Imaattorlu. Milanilu, stregimilu silataanilu. Nammineq isumaqatigiittarpasipput kina. Naa. Aamma dommerinnguakkulu. Niukkaanermut. Niukkaanermut eqqortoorpaa. Suu. Tassa Milani massakkut 22 ukioqarpoq. 18 ukioqarluni aatsaat assammik arsartalernikuuvoq. Uani baanimi arsaqataasut immaqa amerlanerit meeraallutilli assammik arsartalernikuupput inuusuttuaraallutilli. Ukiut arlallit arsaqataareerput. Milani ukiut sisamaannaat assammik arsartartuunikuuvoq. Taamaakkaluartoq ajunngivissumik arsartariaaseqarpoq. Suu. Aamma oqaatigisaarput. Aamma ani tatsiarami. Qinngamiuk soorlu. Aappasilaarami. Aamma aallarteriartupallappoq. Ila. Tassa Milanip angajoqqaavi Peter Frederik Olsen aamma Brønner Olsen ukiorparujussuarmi aamma assammik arsartartuunikuupput, pissartanngoqataasarnikuullutik aamma. Taamaattumik Milanimut assammik arsartartuuneq silarsuaa takornartaanngilaq. Suu. Ja, Mali piareeqqippoq. Immikkoortup aappaani suli minutsit pingasunngortut isertitsisoqanngilaq. Nagdlunguaq siuaqqap 13-eqaltik. SAK quliiluaqqaltik kinguaqqalaartut. Lasse Christiansen, Louis Svendsen, Finn Lynge Frederiksen, silataani tuniorput. SAK-kkut arsartut Louis Svendsen imatut klubbini ila sungiusaqataaneq ajorpoq. Suu. Unammisoqaleraangat aatsaat. Utoqqasaani. Iligisarparput. Suu. Taamaakkaluartoq baanimiingaatsiarpoq. Tassa dommerit talitsit qulleraangassuk arfinileriaq tunniuteqqusaasarpoq. Tamakkingajalerpaat SAK-kormiut. Isertitseriartariaqarami. Sanianinngaanniit Nuno Larsen, Finn Lynge Frederiksen pissinnerani ajakkamiuk minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. SAK-mi Nick Andreasen inissaminik inissisimavoq. Suu. Tassa titarnersila killinganut stregimut. Tassa isertitseriarnikuugami SAK-kormiut aallaqqaataaniit arsaq tunioraateqqissinnaalerpaat. SAK-kormiunit immaqa aamma amigaatigisimassavaa Nukannguaq Salomonsen, saamiuvoq ilaa. Ja. Siornatigut tassa SAK-kkut arsaqataasarluni massakkut maani Nuummi najugaqalernikuugami, angutini Team Sermersuumut arsaqataasussaasut takuara. Jens Frederik Olsen, titarnerup mål. Niorlu immaqa tunniuteriarunaraluara. Ila. Fløji aappaani. Amerlanerunertik SAK-kormiut atorluanngitsoorpaat. Måli sisamat, unammineq immikkoortoq aappaa minutsit tallimat ingerlareersoq suli isertitsisoqanngilaq. Suu. Inussivik immikkeriartuarpoq. Kunuuti. Kunuuti taamatut inissalernissaa ulorianarami. Suu. Aajuna takusinnaavarput inissarujorujussuaq. Suu. Pissarsiarigami atorluarpaa. Oj. Aamma Nagdlunguaq mål. Rasmussen sukkasoorujussuuvoq. Aa, kissalluaraangama aamma tassa måli. Suu. Matusaramigit. Utaqqimaarnianngikkaanni sukkasoorujussuarmik måleriartariaqarami. Aa. Taanna. Hans isertitami tallimassaa isertillugu Nagdlunguaq 15-eraartippaa. Målit tallimat arfinillit. Nagdlunguaq siuarsimalerput 15-eraartik SAK-kormiut suli qulingiluaqqasut. Tassa siorna soorlu eqqaareerit Nagdlunguarmiut nummer 3-upput angutini pissartanngorniunnermi SAK-kormiut nummer 5-inngorlutik. Laasi sassugami. Tassa siorna Norsaq HC-lu Nagdlunguarlu unammingaatsiarnikuupput, finalimut angunniunnermi. Ukioq manna pissanganalaassuugut holdit sorliit finalimut anguttuussanersut. Suu, taanna. Qularutissagunannginnami GSS angutini inernangaatsiassasoq holdinut allanut. Aa. Taamaalillunilu finalernissaa ilimanarluinnarluni taava ukua holdit allat pissanganassapput qanorpiaq imminnut ikiuutsigissanersut. Inuuteq. Aa, Ilannguaq Storch Johansen. Suu, Ilannguup mand mod mandimik taasartagaa tassa sakkortuffigisaramigit. Aa. Pissilluni niuni siaarlugit målit assersorluartorujussuusarami. Ai. Joorut Salomonsen. Isertitami aappassaa isertillugu SAK quleraartippaa. Sukkasuumik siumut saassussinertik iluatsippaat. SAK-miut. Tassa taanna kisimi uteqataavoq Nagdlunguani. Taava sungiusaasuata isertersimaannaqqugaluarpaa. Suu. Periarfissaqaraluarami. Tassa Daniel Frandsen isertitami arfinilissaat isertillugu Nagdlunguaq 16-imeerartippaa. Tassa Milanni malunnalaartarpoq ukiut sisamaannaat assammik arsartartuusimanera taamatut nangaasuulaartarami. Taama angitigaluni unammisamik assersuisui qimmussimaqqallugit, periarfissat arlat pissarsiarisarsinnaagaluaramik. SAK-mi nummer 6, Marius Fleischer. Ilannguaq Storch Johansen assiillualaavippoq aasiit. Finni. Lone Frederiksen, arfinilissaanik isertitsilluni SAK 12-eraartippaa. Tassa aatsaannguaq Ilannguaq takoqqipparput taakku kisimiiffigineqarluni qanoq sakkortuffigitigaa innaassutissaa aamma. Pikkoriffigisorujussuaq assut ilummut appakaattut, ajugaaffiginissaa taamatut isaasalerlugu ilaa. Ajornanngippasittutut isikkoqartaraluarpoq. Suu. Taamatut kisianni aamma målmandi pikkorikkaangat isertitsiniarnissaq ajornarsinnaasarami. Taamaakka. Taanna aamma assersuillaqqittukasiusarami. Suu. Tigullualaavippaa Finni Lynge Frederiksen. Taanna Jens Frederik Olsen, Lasse Christiansen, Finn Lynge Frederiksen tunioratorujoorpaat. Rundgangimi taasartagaat Gert Hansen aqqusaarlugu. Finn Lynge Frederiksen sukkanini nukittunini atorluarlugit. Milanni qaangerlugu isertitsivoq. Suu, tassani aamma Elisa qaninnerulaarlugu kiussamaarpasissaagaluarpaat. Suu. Ingammik Finni taamatut periataallaqqitsigitillugu. Suu. Milannip sanilerisaasa sillimaffigeqataasussaagaluarpaa. Målit pingasuinnanngoqqippoq arfinilinngoraluaramik pingaassutaat. SAK-miut tunniutiinnarumanngippassipput. Ja. Minutsit suli amigaataapput uani unamminermi. Nagdlunguamut aamma maluginiariga isertitsiniaraangamik, saassussigaangamik, imminut suli avataaniittut sungiulluarsimarpasinngillat. Ja. Arsaqatigiittut. Soorlu holdit ilaat takusarpagut saassussigaangamik sequnngerlutilluunniit sumiinneq. Ja. Ilaasa nalunngitsuussisarpaat. Ja. Kunuuti qanoq pisimavoq. Nuunu Lars. Ui. Nuunu Lars ilumoorpakaakkani. Aamma taanna Nuunu Lars. Manna nukittuffigisaarmiut iluatsippaa uani takusinnaavarput. Ilumoorpakaasariaqarluni. Målmandi niui akulleqqullugu isertikkaa. Lasse. Lasse. Christiansen isertitsivoq. Nummer isertitani siulleq. SAK 14-inaartillugu isertitsisuuvoq nummer 11, Lasse Christiansen. Angutit juunimi VM-imi anguniuttussaapput maani. Tassa una kissassiutitut misileraatitut oqaatigivaat naaqqissuussineq Inussivimmi aamma ingerlanneqartussaasamut taamaammat nateq una Inussivimmi natia qallerlugu. Taamik natilernikuuaat assammik arsarnermi taamaallaat titarneq taamatut anguniuttoqartillugu taamaattoq inatsisit taamaammat. Titarnerup killingani imminnut tigoqqaakkamik, ja. Ila. Inissaq pilerngukkamikku. Tassa ippaan ekspertiiffigisimassavat. Unamminerup iluani unamminerit ilaat. Aap. Lasse Christiansen, Jens Frederik Olsen, Finn Lynge Frederiksen. Isertitseriartoq Pilo Rasmussenip atuarlualaavippaa sukkuunniarnera. Aajuku. Piareersarput saassussinissaminnut. Kunuuti qeqqani, Danny Brandt. Piatungaani. William Titarnermi. Nuunu Lars, Dannymut. Ai. Iserteriaanngitsooramiuk Danny. Aa, Milanimoornissaa takorloorpasikkaluaramiuk. Milan immaqa talinnut qullaqqasartuugunagit timinik inissereerlugu. Aamma taamatut periarfissat arlallit takkuttarsinnaagaluarput. Suu. Tassa straffinngikkunik isertitsisinnaassagaluarami. Inoramikku ila. Ja. Tali assaa inoramikku. Inorungaatsiarami assersuisuninngaanniit. Screeneriniallaqqittorujussuugaluarpoq kisianni amigaatigilaarami aamma arsamik tigusinissaminut piareersimanissaq. SAK-kormiut aajuku eqqissiviullutik arsamik ingerlatsipput. Målit nikingassutaasut marluinnanngortissinnaavaat. Lynge Frederiksen, minutsit marlunni. Aappassaa, mianersortariaqalissooq. Suu. Isumaqataarpaluppallaanngikkaluarpoq. Aa, aappaluttulersinnianngikkuni, tassa imaappoq. Anisitaaqqikkuni aappaluttulersittussaassooq. Suu, uani arsaq. Dommerip nalileramikku peeraa aallartip. Nallunnguaq sukkasuumik saassussinnginniassaaq. Aputsiaq Tobiassen. Isertitani siulleq isertillugu Nallunnguaq attaneraartippaa. Soorlu aamma takornariga taanna. Aputsiaq Tobiassen. Nagdlunguaq 18-erpoq, målit sisamat siuarsimalerput. Finni 2 minutsertitaanani immaqa aamma iluaqutigilaassavaa qasorpasilerami. Ja. Nukipparujussuit atorami SAK-mut malunnaatilimmi ingerlatitsilluni. Taamatut assammik arsarnermi anilaarneq 1 minutti, 2 minutti, 3 minutti aamma iluaqutaasarami. Anersaartortinneqalaarluni. Uani immaqa aamma SAK-kormiut Nagdlunguarmiutullu anisitaasoqaraangamik. Målmandertik anisikkallarlugu. Arsartut. 6 mod 6. Aap. Ja, qappasitsinngilaali Laasip Christiansen. Taamaakkaluartoq. Ai. Daniel Brandtit, unnuineqangaatsiaraluarpoq, arsaq sakkukitsunnguamik inaalilaaginnarpaa. Isertitami arfineq-aappassaa isertillugu Nattoralik, Nagdlunguaq nitteneraartippaa. Suu, tassa taanna fintertinnagu tigusassaagami. Aap. Nutsinniaraanni sukkasuullunilu pissinnikkaajuami nusinaaraanni tassa. Taamaappoq. Aalassartorujussuugami. Joo. Tassa arsaq annaaneqarpoq, taannalu ingerlaannaq sukkasuumik siumut. Ai. Isertitseriaraluarpoq. Målimi tallimanik siuarfissatsiarsuaq. SAK-kormiut assut malugivaa Finni anisitaaqqanera. Suu. Unikaallattutut kipput. Aamma uani aana isertippoq. Taanna håndboldimut sungiusarujussuarneqannginnami una isertinngitsuugaa arsarnerunikuugama ukioq manna futsal. Aap. Taamaammat. Ilulissaniilernikuua? Naamik, maani. Taava Nagdlunguami pisariaqartissimassaaq. Yes. Tassa NÛK-mi aamma arsaqataaleraluarpoq ilaa. Ja. Frikast SAK-mut, Nagdlunguarmiut isikkuminni tarsimaamikku. Aamma Pelisip allarpaat tunniunniarsimillit. Ui. Massakkut måleriartariaqassapput. Tassa Finni kisiat isumalluutiginermi. Suu. SAK-kormiut. Illuanili Nagdlunguarmiut arlalinnik. Nii, isumalluutaasinnaasunik arsartaqarlutik. Suu, tassa. Malunnarami isertitseriartussannguamik Finniinnaammat. Nuuttaqattaarnikku. Minutsit 7-ingajaat ingerlareerput, kortuappaani. Minutsit ingajaataatsik. Team timeout, SAK-kormiut. Felix Dahlip. Tiimasaraa. Uani saassussinerminni forsvarit ajorpallaanngikkaluarput SAK-kormiut kisianni saassussinerminni immikkoortup aappaat suli iluatsitsilluarpiannginnamik. Ilumut appakaanniarnerminni aamma oqarsinnaavugut, tamatiungajak kisianni pulaqqaarniartarami. Imatut avataaninngaanniit isertitseriarpallaarneq ajorami. Ja. Taamaattoq Nagdlunguarmiut utaqqiinnarujoorsinnaamik tulallutik taannartaa amigaatigamik. Silataani immaqa ajunngilaq tamatigut isertittanngikkaluaruni misileraanerulertuuvoq inissaqarnerulissagaluarpoq soorlu stregimut. Tassa unamminerup immikkoortuata aappaanut tamarmik arfinileraarput. Tassa naligiipput. Tassa SAK-kormiut tamarmiullutik isertitseriarsinnaasuuguli. Pressilu atorluarlugu. Iluatsissinnaalissagaluarpoq taavalu aamma immaqa stregimut tunniussisinnaanngorlutik. Nagdlunguarmiut aamma ukua immaqa aamma silataaninngaanniit isertitseriarnerit suli atornerusinnaavaat. Aamma taakku amigaatigeqqisilaarpaat. Ingammik taanna Brandt anisimatillugu. Malunnalaarami taanna arsaqatigiillugu sungiusimarpianngikkaat. Suu. Tamanut. Ukunuku. Ilimanarpormi immaqa sungiusaqatiginikuusimassanngilaat. Ila. Taanna. Suu. Tassa taanna arsaqatigisartagakuni GSS arsaqatigisarallaramigit aamma illatut arsariaaseqartarpoq. Ja. Imminut ilisarisimalluaramik. Aamma løbebanenik arpaffissat nalunngereerlugit. Nalunngereerlugit. Aamma. Taamaasilluni akunnattoorlugit. Ja. Ikinnerullutik. Ui. Minutsit quliiluat amigaataapput. Målit nikingassut sisamat. Ilimagisimagaluarpara Nagdlunguaq suli siuaqqanerujussuunissaa Nagdlunguup. Uani. Inuuti. Siuarfigineqannginnami. Atortuarpaa inissani. Inissilluaramiuk Ilannguaq periarfissinngitsoorlugu. SAK-kormiut arsaq katallattaavaat minutsit kingulliit. Tassa imaassinnaavoq qasulersut. Ja, annertaa assiutaasarpoq aamma. Tassa sinerissami ajornartorsiutaasarami ukioq naallugu sungiusarnissaq. Amerlanerit klubbit immaqa aatsaat januaarimi pimoorusilivillutik aallartittarput. Illuanili klubbit Nuummiittut september oktoberimiilli byturnering aallartittarami unammisaqattaarneq taamaasillutik timersortarfiit ammaneq naallugu sungiusarneq ingerlanneqartarlutik. Aamma tassani unammisassaqarneq, unammisassaqannginnerlu apeqqutaasarnermut ilaasorlu. Assut. Ukua Ilulissaneersut Nagdlunguaq unammisassaqanngillat aamma ukua Sisimiuneersut. SAK aamma unammisassaqanngillat. Taama. Taamaattumik aamma imatut sungiusarnissamut qammaannginnami ila. Aap. Gert Johansen. René Brandt isertitseriarpoq. Asserpaa. Målit arfinilinngussanersut takussavagut Nagdlunguup siuaqqanerani. Tassa qanorsuaq ilaa sungiusartoqarsinnaavoq kisianni aamma unammisanngikkaanni uku ilagiittut arsaqatigiittut ima ilikkagassat sungiussassat pinngitsoorneqartaramik. Taamaakka. Taamaakkami unammersuarnerup ingerlanerani malunnarsisarpoq holdit sorliit ukiup ingerlanerani unamminermi misilittagaqarnersut. Uani. Andreasenip oqimaannini sukkanilu atorluarlugu ilummut appakaallualaarluni isertitsivoq. Målit nikingassutaasut sisamaannanngortillugit. Uku saassussinerit kingulliit Nagdlunguaq imatut namminiinnaq målerniaqattaarami mand mod mand. Aap. Imatut suleqatigiippallaarnatik. Taamaakkami arsaq iluatsinngitsooqattaarpaat. Kataqattaarpaat. Siuaqqallualaarnerunissaminnut periarfissaqaqattaaraluarpoq aamma aftaleqarnerusartuunik saassussinermi. Aap. SAK-kormiullu immaqa aamma nukissaqarnerusuunik. Nikkip atorluavippaa imminormininngaanniit oqinnerungaatsiartumik paarsisoqarnini. Suu. Taamaattussaagami. Saassussinerit marluk kingulliit qangaqattaramiuk. Aa. Qeqqani SAK-kormiut assersuillualaavipput. Suu. Aamma, immaqa måli qanillileriarmata sukataarnerulerpasikkami. Aa, tassa. Tassa aamma suli amerlissaneraat. Aa. Ala. Aamma anivoq. Unavippallaartuulaaramik. Arpasseqqaarnerusimasuunik immaqa. Tassa Nagdlunguarmiullu utilereersut ilaa. Suu. Unikaallaalaarlutik arsaq tammisilaarlugu anersaartulaarlugu aallaqqaataani aallartissimasuugunik periarfissaq. Periarfissanikkaluarpoq. Suu. Tassa straffe, 2 minut. Nick Andreasen. Tassa. Nagdlunguarmiut taanna sungiusarluarsimasuugunikku. Milanimut taamatut. Ja, tunniusseriaqat tamatigut målingikkuni straffe, 2 minut. Taanna alianaarluni straffe. Iserteqaa. Taanna isertitami arfineq-pingajussaa isertillugu Nagdlunguaq 21-raartippaa. Taamaasilluni målinik sisamanik Nagdlunguaq siuaqqatilerlugu. Minutsit sisamat amigaataapput. Aamma oqaatigisinnaavarput tassa una unammineq naammasseriarpat kinguninngua sisameqeqqanut arnat timersoqatigiiffik Nuuk aamma Team Nuuk unamminerat aallakaatikkumaaratsigu. Jens Frederik Olsen ilumut appakaanniartoq ajunneqarsimammat 3 meter kast SAK-mut. Ui. SAK-miut saamittaqannginnertik uani amigaatigilaarpaat. Nunaqqatit saamippassuit sumunut pisimasut. Taamaappoq. Tassa tamatigut arnanut angutinilu saamittaqartarnikuupput SAK-mi ikinnerpaamik marluk. Milan Olsen, minutsit marlunnik anisinneqarallarpoq. Jens Frederik Olsen tujuulua tiguamiuk. Ui. Laasi siumut aallarsimasunnaagaluarpoq, ilaa, pulaffissatsiarsuaq. Aamma imaassinnaavoq Laasi ukioq manna immaqa håndboldeqataavallaarsimanani GM-iuimmat aatsaat ilaasimasoq. Eqqaavaa B-14 ilaasarsimalluni. Aap. Minutsit niaqqumminik asserpaa. Kisianni piffissaq ingerlalaarniassammat aamma. Aamma Kunuuti mattuissortuugami. Suu. Ajutuussaguni, tassami sakkortuissortumik aatsaat pisoqarpat uppisinneqarsinnaavoq. Nassip arsaq patikkunaarmiu iluaniilluni. Aportaa-, naa. Ala. Pilu Rasmussen annaassillualaavippoq. Finni aportaagami. Tassa unammineq oqarsinnaagunarpugut aajuna. Qanoq oqassaaq, pissanganarunnaarpoq. Aap. Minutsit marluinnanngorpoq målit sisamat. Nagdlunguaq siuaqqalluni arsarlu tigummallugu imatut. Tassa Nagdlunguaq massakkut målimiittoqanngilaq. Ikinneruleraangamik målmandertik anisillugu arsartumik isertitsisaramik. SAK-kormiut arsaq tigoriataarsinnaasuugunik periarfissaqaraluarput, målimiittoqanngilaq. Ai, maluginngitsoorpaa. Ja. Immaqa. Målmandeqanngitsoq takunngitsoorunnaramikku. Ja, iserteriarfissat. Ala. Siart. Atorluanngitsoorpaat. Finn Lynge Frederiksen qasorpasiivikku. Jørgen Ronaldo Witzerlein isertitami pingajussaa isertillugu Nagdlunguaq 22-raartippaa. Pingajussaamik isertitsisuuvoq nummer 8, Jørgen Witzerlein. Nagdlunguarmiut tamakkertipput. Minut ataaseq, sekundit tallimat amigaataapput. SAK-kormiut målini nikingassutaasut tallimaasut sisamanngortinniarsarivaat aana. Arsamik ingerlatsipput. Uku 2 pointit Nagdlunguamut finalemi anguniarnissamut pingaaruteqartorujussuupput. Suu. Ilimanarsinnaavoq immaqa Norsaq HC-mut NÛK-mut pissanganavissumik unamminissaa. Danny Brandt. Minutsit marlunnik. Misitaavoq. Aappassaa. Asukkamiuk. SAK team timeout. SAK team timeout. 32 amigaataapput. Taanna marmorernissaminut, isumaqatigiinnissaminnut. Ila. Felix Dahlip. Fissa atorniarlugu. Tunniuppaa. Ii. Uku børnecupertarnerani taavalu inuusut unammisarnerani S-68 nukappiarartaa angutitaa pissartanngorlattaasarput. Pissanganassaaq inersimasunut aamma ikaarsaarunik, aamma siullermik SAK-mut imaluunniit S-68-imut inersimasortai aamma siullermik akuusalersinnaassanersut. Siornatigut ila, suu. Siornatigut SAK tamatigungajak finalimi anguttuaannartarnikuugaluarami. Taamaanngippat trinngorniunnermi. Taava ukiuni kingullermi, kingulliit ilaanniittalernikuulluni. Uku meerartai inuusuttortai Sisimiuniiginnassagunik taavalu assammik arsartuaannassagunik qularnanngilaq aamma imaassinnaavoq Sisimiormiut kuultinnaqqittanissaa. Joo, pissanganassaaq. Siunissami malinnaaffiginissaa. Sekundit 32. Rundgang. Finn Frederiksen. Hans Frederik Olsen. Nummer 23, Arctic Blue. Jørgen Veteran, isertitseqqippoq. Isertitseriarniaruk. Nummer 23, Arctic Blue. SAK 17-erartik ajorsartut, taamaalillutik pointit marluk siulliit Nagdlunguamit pissarsiarineqarput. Pissanganassaaq kina uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqassanersoq. Nagdlunguamiit arlaliusinnaapput. SAK-mili immaqa Finn Lynge Frederiksen. Periarfissaakkuni aamma. Ilannguaq imaluunniit Finn. Danny Brandt aamma. Nagdlunguaminngaanniit. Imanaatsiarsinnaavoq. Toqqaasussaalluni akisussaaffinngaanniit ilaanni nalorninartussaqaaq. Suu. Uku tulliit unammisussat erniinnarannguaq aallartittussaassaput. Qujanartumik Inussivik marlunnik paaneqarami kissassereernikuugamik. Tassa iluartorujussuusarunarpoq Inussivik inissaqarluarnera. Joo. Salaareerlugu kina uani unamminermi toqqarneqarnersoq. Uanngaanniit Inussivik aallakaatitsinni unitsatsialaarumaarpugut. Aningaasaqarniartoq Nagdlunguaminngaanniit nummer 1, Pilo Rasmussen. Pilo Rasmussen. Nallunnguaminngaanniit aamma. Ingammik immikkoortup aappaani aamma innaassillualaaqattaarneq. Suu. Tassa holdi illugiilluta målmandi. Suu, taamaappoq. Maannakkut U7-minngaanniit aallakaatitsinerput unitsikkallarparput, erniinnannguarlu arnat aallartilerpata timersoqatigiiffik Nuuk aamma Team Nuuk aallakaatitsinerput nangeqqissaarput.